tog roob hauv pes ntxob zom xwb na, teb chaws no na. Nyob tej hav no ntshab li ntshab os, ntog mas ti mus qab teb xwb na teb chaws no. Ntshab tshaj plaws. Qhov no mas mus hlo puag tej lub niam zoov ntsuab ntsuab ua lawm, deb heev. Nram hav no muaj ib co kwv tij taws dub tab tom ntaus kiaus them na. Puag tim niam zoov ko muaj nyab liab ntau na teb chaws no. Tej no twb zeem txhua ntau nqaij quas. Tej no cov kiaus tav hu na peb Hmoob no. Luag tej heev, Hmoob nyob txog twg mas hav zoov mas ya nqhav txog twg xwb lauj. Tej roob kiaus no, tej no muaj tej roob kiaus xwb, mog mas txheej tim xwb tej los. No hnub no na, hnub no kuv tuaj lub kuv plag kiaus na. Lub plag kiaus txij kaum tom, cov kiaus yau yau no lub roob tom no, los hlo saum roob no tej no lug lug kuv li na. Hnub no tab tom tuaj luaj, luaj cov kiaus mos mos no, nto tej nyuag khaub, tej nyuag nrho pam tauj tej, cov kiaus zoo loj xwb na. Nram hauv tej no no ces lawv le na, lawv twb muag tag khaws tav tag na. Tau txiaj ntau tshaj plaws li na lawv na. Tej roob ko do dus xwb tsis tsog dab tsi li thiab lawm. No tej roob qos xwb na, muab ua tag tej do dus no npaj siab los nag cog kiaus xwb tom na. Teb chaws no mas tsis cog kiaus mas tsis tau txiaj yoos li na. Qos ntoo los tsis ntug li. Pob kws los los nag dhau lawm tshav ntuj thim cog tsis tau li thiab. Tsis tas li ntawd, tseem yog saib npaj kiaus xwb, kiaus mas li yog lob txiaj xwb lawm. Teb chaws no yog tsis cog kiaus mas nplua tsis tau nuj li na. Cog kiaus mas nplua nuj na. No kom muaj pob tsheb nrog luag caij thiab muaj tsheb loj nrog luag tsav, muaj tsev zoo nrog luag nyob, mas yuav tsum cog kiaus ntau mam li lob tau na. Yog tias ua pob kws thiab ua qos xwb mas tsis lob ib zaug li na, teb chaws no tshav ntuj dhau na. Peb yog nyob lub zos Dab Lab, teb chaws Dab Lab no na, teb Dab Lab, huyện Marak. Teb chaws no zoo nyob heev, tim tej ko mas xav zoo ko tab yus mus mas hav zoov loj tiag tiag li na, yuav poob zoo tim tej ko thiab. Mus tim ko mas ntxeev los sab nraud mas saib ntsoov nram lawv lub zos Xoom Cog na, thiab saib ntsoov nram lawv lub zos Es Khav, zos Es Khav thiab zos Xoom Cog. Nyob ncaj ncaj lub roob no sab nraud ntag na. Puag tim pom pom huab ko na, tim ko yog roob Npaiv Tav na, lawv lub roob kheev veev ntag na. Tus nqaij nyab liab raws npua teb yog tim tej ko li muaj ntau na. Peb sab no ces tseem yog tshuav liab tshuav nas ncuav loj, mus rau nas ncuav tej nquab tej xwb na. Teb chaws no tsis muaj nqaij loj na, npua teb tsis muaj na. Teb chaws no lam nyob xwb, ntshai tiag tiag li, yog ntog no nram hauv mas txog nrad mas tsis txheej yuav li na. Lwm tag ua huv huv na. Ntshai cog no mog, tsis hais mus li lawm ho tej no, mus mas yuav ntog toj xwb. Pem no nyob zom zaum ces vov tej no pub me nyuam mis xwb. Tej tug no, leej twg ne tej tug no. Cov no cov khwv khwv, luag hais tias luag tej kiaus heev thiab ib hnub tag ib plag. Hlawv nyog qhov teb tim ko. Mas tsis kawm hoob saib los tej roob los tej no, ntseeg los no sab tas li hoob saib ne. Tib li ntawd xwb na yog kwv tij na. Es saib peb teb chaws puas zoo nyob thiab no, teb chaws no mas zoo nyob tshaj plaws li. Nrhiav tsis tau lub teb chaws zoo nyob li lub teb chaws no lawm. Tsis tsawv to xiab li na. Teb chaws no mas tsis yog teb chaws tiaj li Dab Noog thiab Es Xub na. Teb chaws no mas tsis tsawv to xiab os, zoo li to xiab ntag na. Yog leej twg nyob to xiab mas paub tias zoo li cas ntag na, to xiab zoo li cas ces teb chaws no zoo li cas xwb na. Kuv tsis ntxhab thiab tiam sis zoo li qhov nej pom no na. Nram hauv hav no mus nram hauv mas los pem no mas ntshe xo ob peb chim mas los nto saum no na. Mas kuj khwv kawg nkaus li mas ntsib li ntawd xwb na.